Aphrangsi Karbi Anglong 9 years kelang arat kedo-an aphan ning pen suri suri. Lasi neli pi athesi neli pini ladak Kakojan mate Kaipholangso along neli pi athesi karjap ma ladak Karbi Anglong kachinghon-nei APHLC achimhoi pen alanglitum Karbi Anglong long walk justice pu alanglitum labangso long walk alangtum do or die pu labangso alangtum pini Kakojan along an sitame chinghon asar atum Angtong Ingti alangli pini nangle tanglo pusi alangliphan neli non nangpaklang ponpo, lasi alangliphan neli arju ponpo, lasi non. Tadi sir nangliphan arjulang, labangso APHLC long walk justice pu aputhak nangli jasemet Karbi Anglong arat aphan than pontha. Oi, oi. Long walk to justice, itum penang ajak keding damlo, lapu Nijang Karbi Anglong tang-etsi lapu Nihang nangchutan itum pini dak throk, pini throk arni Thangthang chiklo pen non kechengthui aphan pini ta chesiklo, si non itum dak Central Committee amaiphu akehai J I Kathar aphan inghong plonglo, itum dak non elomso pen itum chengthupo. Lasi kaningje pon-oji alamthe ke avelo, kemang ke akimi ta kalilo, lamdun akimi thangta avelo. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ha 2016 aningkan pen karju. Lake che ke bi aso amen komantu si kangthanji ma pu laso alamthe si pini lethot arjupo. Penap le the anglak tara si arjupo. Penap le arni nangklang tara si arjupo. Athema la ingthanthe pulo tangte Karbi Anglong si virdetpo ke ante. Oh, virdetpo ilitum. A council ta jasemet itum kacharli ahin, katiki ahin, lapen beha bepar ahin ta itum phodunde pinlo. Asitin ahin ta itum phodunde. Non anujok pi isi vetlo lake council ahem an vetlo. La council ahem arlo ta ilitum bang pho, bang phli pho akeche ke bege aphu ke nangjang-etlo ke. Lasi lale kephu ta avelo kejutlo lake. Non asakhi thengpo la council ke. Lasi non kachari bom atum ke rat aphan chinghonpo, chelanapo, cheraikompo pusi laso anghoi along kangnilo ke ante. Pi aphansi kangnilang ante. Si pini rat chehang, chehangjo. Pini lapu-an kachesong alanglitum manu kangthong amek char chechekrong det abang ke lake. Si ning duklo lake. Lasi pini lethot ta pulo la kachesong atum thi thi non reng reng non, ta netum klemkle pu laso kaningje abang ke lake arpu pen kachetrek mati di. Lasi lake chelar nangpo. Chelarsi non laso akemang kosonsi pechun thekji ma laso alamsi angho pen nangbar nangpo. Lasi pini rat det aphan chiningrilo, itum kadokave ta dak Karbi Anglong Autonomous Council si tongphrong nangpo. Arju nangpo, arju hai nangpo. Adon tin arong tin abangphutin angho pen ta nangbar hai nangpo. La keche kebe parok aso amen komantu si kangthanji ma pu abang ke itum kadokave ta arju hai nangpo. Lahai thevetlo. Extra de.